bir perşembe gününden hepinize kocaman öpücükler ve merhabalar. Açelya ile Gülümse Hayata ekibi olarak yine birbirinden güzel konu ve konuklar sizlerle olacak bugün. Hadi gelin bir izleyelim, üstüne konuşalım. Ne dersiniz? Sağlıklı makyaj nasıl olur? Doğal makyaj nasıl yapılır? Cilt temizliğinde nelere dikkat etmeli ve makyaj yapmanın püf noktaları neler? Makyaj sanatçısı Sevil Önal canlı yayında doğru makyaj sırlarını uygulamalı olarak anlatacak. Açelya ile Gülümse Hayata başlıyor. Evet. Ama ben izninle hemen şöyle şu doğal makyaj nasıl yapılırmış, cildimize nasıl zarar verilmezmiş onu öğreneceğim. Makyaj sanatçısı Sevil Önal bizle birlikte. Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok mersi. Sağ olun. Bugün sevgili Sevil diyorum. Çok önemli çünkü aslında her gün muhatap olduğumuz bir konu. Aynen. Ve maalesef aceleden en çok kendimizi ihmal ederiz ya biz kadınlar. Doğru. Güzel olmak isteriz ama maalesef büyük şehirde yaşamanın dezavantajını yaşıyoruz. Sabah işe gideceğiz, bir yandan çocuklar, koşturmaca, bir yandan makyaj yapmalıyız. Ama diyorum ki yapalım lütfen, makyajsız olmayalım. Sadece sağlıklı makyaj yapalım. Sağlıklı makyaj yapalım. Öncelikle makyaj nedir? Yani makyajı aslında biz boyadan ayıran bir faktördür. Yani boyanmakla makyajın arasındaki Çok farkı farklı söyler şey. misin? Ya, şöyle söyleyeyim, makyaj renkli kozmetik ürünlerin yüzümüzde ve vücudumuzda istenmeyen yerlerin kamufle edildikten sonra renklendirilmesidir. O çok önemli. Yani burada ten, baz deriz ya alta sürdüğümüz Aynen, şey tabii ki. aslında makyajın temeli. Temeli. Yoksa binanın sağlam olması imkansız değil mi? Hep onu diyorum. Duvarı düşünün. Dümdüz bir duvara tuvale boyarsınız, mükemmel çıkar. Ama çiviler, delikler varsa, kamburlar varsa onu mutlaka rötuşla düzeltip öyle boyamalıyız. Aslında yüzümüzde böyle. Ben hep şunu söylüyorum. Profesyonel make-up olabilirsiniz. Profesyonel ürün kullanabilirsiniz. Ama önemli olan karşıdakinin cilt yapısı. Cilt nemli mi? Susuzluk var mı? Yani bu bizim için çok çok önemli. Yoksa hani kabuklanmalar olur, çatlamalar olur. Kızarıklıklar olabilir. Ama bunu mineral, sağlıklı makyajla yaşamıyoruz. Çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Çok da kıymetli Gerçekten. sağlığımız. Biz hep onu söylüyoruz. Gelen uzmanlarımız da onu söylüyor. Sevgili seyircilerimiz biliyor ama yine tekrar olsun. Aslında cildimiz en önemli organımız. Cildimiz bir organ aslında. Bizi taşıyan ve bütün vücudumuzu saran. Biz zannediyoruz ki organlar sadece içeride gördüklerimiz göz, kaş, burun ama tenimiz ve cildimiz en büyük organımız. Çünkü tenimize sürdüğümüz her şey vücudumuzda emiliyor. O yüzden de onun doğallığı çok kıymetli hayatımızda. Aynen. Burada görüyorum ben yine çok doğal. Mineral dediğimiz makyaj nedir? Bize bir de onu anlatırsan ben hemen Büşra'yı çağıracağım, bir makyaj uygulaması istiyorum. Seve. Mineral makyaj nedir? Yani mineral toprak mıdır mesela? Sorayım. Hayır, mineral doğadan gelen bir maddedir. İsmini telaffuz etmek istemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim, mineral ürün nedir aslında demek lazım. Evet. İçinde hiçbir FDC sanayi boyası yoktur. Talk yok, gluten yok, kurşun yok, parfüm yok. Tamamen her şey doğal. Asıl neler var? Onları bir de güneş koruyucusu, besleyicisi, nemlendiricisi, canlandırıcısı. Hani her şey var ama olmaması gerekenler en önemlisi. Hayvan dostu. Mesela özel kendi fırçaları bile hiçbir hayvana zarar verilmeden onların tüy dökme döneminde tenekelerde özel toplanıp işleniyor. Mükemmel bir şey gerçekten. Artık kurşun yok. Biliyorsunuz Ekim ayı kadınlar için çok önemli. Meme kanseri özellikle basında paylaşıyoruz. Ben de paylaştım. Gerçekten çok önemli. Çok basit verdiğim bir örnek var. Günde bir kere ruj sürdüğümüzde bir yıl boyunca bir ruj kadar yutmuş oluyoruz. Çok yaşayın inşallah. Ve bu kurşun direkt göğüste toplanıyor. Yani en büyük sıkıntı bu. Peki biz burada şunu mu söylüyoruz? Bir ruj almadan önce içinde kurşun var mı yok mu? Aynen. Hangi firma araştırmamız gerekiyor? Çünkü biz aslında biliyor musunuz ruj yiyoruz.
Etiket Yiyoruz. okumuyoruz. En Ruj büyük yiyoruz. sorunumuz aslında o. Etiket okuma alışkanlığımız. Ha şimdi gelişti ama mutlaka bir de mineral katkılıyı lütfen ayıralım. Çünkü %100 mineral ayrı bir şeydir. Bir damlacık içinde mineral maddenin olması mineral katkılı anlamına geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Büşra, hep sen güzelleş, hep sen güzelleş. Gel bakalım. Ekin gelin. Gel Ekin'cim, bugün bakacaksın Teşekkür ederim. Daha sonra da Daha sonra Ekine yapacağız. Ekine yapacağız. Damat makyajı. Damat makyajı değil mi? Artık beyler de aslında doğru Evet. söylüyorsunuz. Damat makyajı yapıyor. Özellikle ekran önündeki bütün erkek sanatçılara yapılıyor. Bakalım. Cildimiz Nasıl? güzel. Kızımız çok güzel. Maşallah. Maşallah. O kadar ama şanslıyım ki gerçekten konu mankenlerim hani ilk görüyorum hep mükemmel denk geliyor. Şimdi Saçlarımız doğal çok ve güzel. sağlıklı makyaj Tabii. yapacağız sevgili Büşra'mıza. Bakalım göz yapımız iri, kaşlarımız güzel, oval. Çok az alnımızda darlık var. Onun dışında oval. Burnumuz maşallah hoppa Burayı gibi. bir dakika geçmeyelim. Bakın burası çok önemli. Şu an bize aslında vücut hani oranları deriz ya, proporsiyon. Yüzümüzün oranlarını söylüyor ve ona göre makyajı öğretiyor. Kızımız çok güzel Allah'tan. Fakat biraz alnı dar değil mi? Evet, biraz alnımızda darlık var. Şimdi biz neye bakıyoruz? Yüz tipi. En ideal yüz tipi ovaldir. En ideal göz de bademdir. Hepimizin yapmaya çalıştığı o. tabii ona çevirmek. Aslında kuaförler de aynı şeyi yapıyor. Saçı yaparken yüzü ovale nasıl çeviririm? Makyaj sanatçıları da bakıyorlar, yüzü nasıl ovale çeviririm? Demek ki ne yapacağız? Hemen hemen kontürlük hiçbir yeri yok aslında. Mükemmel maşallah. Ama gene biz kontürü göstereceğiz. Tamam. Hemen o zaman cildimizi nemlendirelim. Çünkü cilt temizliği, tonik, nemlendirici, nemlendiricide güneş koruyucu yoksa güneş koruyucu şart. Şart. Çünkü cilt nemli değilse ne kadar iyi makyöz olursanız olun, ürün de iyi olsa sıkıntı yaşayabiliriz. Tamam, hadi yapalım. Hemen Önce başlıyoruz. nemlendirelim. Evet. Geleceğin haber Şöyle spikerini. greyfurt kokulu mis gibi bir nemlendirici sunayım. Ne şanslısın Büşra. Şimdi nemlendiriciyi biz ellerimizle sürüyoruz ama fırçayla da sürülebilir değil mi? Tabii. Şöyle söyleyeyim, kişi kendine makyaj yaparken sıkıntı değil. Biz şimdi mecburen hijyen açısından böyle sürüyoruz. sürüyoruz. Ama elinizle de sürebilirsiniz. Hatta daha keyif bile verir. Şöyle. Çok güzel oldu. Çok güzel Bakın kokuyormuş. lütfen, evet gerçekten. Greyfurt Ve mu? yumuşacık greyfurt özü var. Bakalım. Gözlerini açabilirsin prenses. Gözlerini ne güzel bir şey. Ben de öyle Evet. olurum. Şöyle. Hemen geçiyorum. Bakalım hızlı hızlı. Bir kapatalım. Bu ürünlerin güzel tarafı her yere kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz normalde göz altına her şeyi süremezsiniz. Evet. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bir yukarı bakabilir miyiz? Yani o zaman biz şunu anlıyor muyuz? Temiz cilde önce nemlendirici süreceğiz. Aynen öyle. Nemlendirici sürmediğimiz bir cilde makyaja başlayamıyoruz. Aynen öyle. Çünkü kalıcılığını arttırıyor bir kere nemlendirici. Artı makyajın daha güzel cilde oturmasını sağlıyor. Ama elimdeki ürün mesela ben bir nemlendirici ayrıca yapmadım. Çünkü cildi yeterince nemliydi. Nemli. Hem nemlendirici hem makyaj altı bazını tek bir ürünle bitirdim. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ne yapacağız? Biliyorsunuz istersek önce ten makyajı yapabiliriz. Sen yapalım. Ten yapalım. Ya da önce göz yapıp teni Siz sonra nasıl açalım. isterseniz. O tamamen aslında sizin stiliniz. Biz yıllarca bu işi yapan insanlar olarak. Estağfurullah, Ben estağfurullah. hep işini yapanlara, kendi meslek hayatımda da makyözüme hep saygı duymuşumdur. Nasıl isterse öyle yapsın. Çünkü işin profesyoneli sizsiniz. Peki. O zaman her zaman genellikle gözü yapmayı tercih ederim. Neden? Koyu tonlarda çalışacaksak Evet. eğer cildi yaparsanız ya çok güzel altını destekleyip yapmanız lazım. Yoksa o siyahlar, kahverengiler temizlemesi biraz zor oluyor. Tercihen daha kolay bir yöntem. Tabii aynen. Ama tabii ki kişiye bağlı dediğiniz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Cildinde hiçbir kusur, sıkıntı yok. Yok. Olsaydı önce renk farklılıkları, sivilce varsa, leke varsa onları Sürmeden kapatacaktım. önce bize sivilceyi kapamak için önceden ne yapılıyor onu söyleyebilir misiniz? Tabii ki seve Çünkü seve. şu an artık sivilcesi olan genç kızlar, delikanlılar, erkekler de yapabiliyor aslında özel bir günde Tabii, fotoğraf tabii. çekiminde. Sivilceyi kapatmayı bize hemen kısaca bir gösterelim.
Şimdi eğer cilt sivilceli olsaydı Evet, ne yapacaktık? şu anki ürünü kullanmayacaktım. Bu ürünlerde cilt tipini öğrenmek, Çok bilmek kıymetli. çok önemli. Sonra deniliyor ki ben bu ürünü aldım yüzüm kabuklandı ya da ben bu ürünü aldım yüzüm yağlandı. Aslında yanlış üründen dolayı. Normal şartlarda kızımıza soralım, cilt yapınız nasıldır? Karma mı? Karma mı? Evet. Çünkü %99 karmadır. Sivilce olsaydı ne yapardım? Ne Küçücük yapacaktık? bir Sivilce yerde. kapatıyoruz. İyice seyredin. Tabii renkleri var. Ben şimdi sadece göstermek için yapacağım. Şimdi dün kapıya çarptım, elim morardı. Evet, evet. Varsayalım ki renk tonuna lütfen dikkat etmeyin. Bu ürünümü sivilcelerin üzerine tampon yapabilirim. Tamam. Ama yüzün tamamında varsa ince bir kat tamamına gözaltı ve dudak hariç geçebiliyorum. Geçebiliyorsunuz. Bakın Bu fondöten değil, kapatıcı değil mi? Tabii Şimdi o ayrımı iyi koyalım. ayrı. Bu Kapatıcı. bakın kapatıcı. Sonra eğer elimle tampon yaptıktan sonra yetmediyse biraz daha alabiliyorum. Tamam. Ürünleri üst üste kullanabiliyoruz. Hemen onun bir fırçası var. Bakın fırçalar bizde bunda çok önemli. Alıyorum. Lütfen renge bakmayın. Ben şimdi sadece bakın şöyle elimin üzerine. Çünkü yağlı cilde kullanırsam Büşra'ya kullanacağım ürünü cilt daha yağlanır. Kuru Karma. tabii hepsine farklıdır. Bakın aldım ve cildimin üzerine bakar mısınız? Çünkü bunun içinde Kapadı. hem pudra var, hem fondöten var, hem güneş koruyucu. Yani öyle bir ürün bulmaları lazım. Sabah mesela kalktı, tek bunu sürdüklerinde başka Tamam. hiçbir şey yapmadan hızlıca geçiyoruz. Bakın şöyle gösterdim. Ama Büşra Yani için önce uygun değil. kapatıcı bulacağız. Evet. Ekran başında sivilcelerinden, yara izlerinden ya da cilt lekelerinden rahatsız olan kim varsa söylüyorum. Önceden kapatıcılar var. Kapatıcıyı kapayacağız. Üstüne pudrasını koyacağız. Sonra bütün yüzü boyayacağız. Doğru mu anladım? Evet, aynen. Mutlaka böyle uygulayacağız. Yani bir fondötenle kapayamıyoruz. Çünkü oradaki şeye esas kapatıcıyla yani eşit yapmak lazım değil mi cilt Tabii, bölgesini? tabii. Evet, şimdi Şimdi Büşra'nın tonunu seçtik. Peki nerede bakacağız? En önemli sıkıntı. Evet. En büyük hatayı burada Evet, yapıyoruz. yapıyoruz. Temiz cilde bakın yüzle boyun arası. En doğru bakacağımız tek yerdir. Çünkü yüzümüz Biraz daha farklı koyu renktir. olabilir. Güneş görmediği için boyun biraz açıktır. Dekolte yazın daha Da- koyudur koyudur. ama kışın daha beyazdır. Beyazdır. Amaç öyle bir renk yapacağız ki düşünün beyaz gelinlik olsaydı hiçbir şekilde dekolteyle ayırmamalıydı. Ayırmamalı. Hemen yapıyoruz. Ben hatta şöyle önce ürünümü şu bırakacağım. an fondötenimizi sürüyoruz. Sen rahat ol istersen. Fondötenimizi sürüyoruz sevgili Büşra'ya. Ama bunu asla elle süremezsiniz. Mutlaka fırçası Fırça. o. Çünkü sıvanır. Bildiğiniz hani yüzünüze alçı sürmüş gibi olursunuz. Mutlaka fırçayla deneyebilirler. Siz de deneyebilirsiniz. Ben cildimizi kapatalım. Genellikle eğer ciltte sivilce veya istenmeyen kusur da demek ki hoşuma gitmiyor. Yani hoş bir ifade olmuyor. Varsa makyaj yaptıran evet, önce onu istiyor. önce istiyor. Tabii, haklı önce olarak. cildim kapansın Hepimizin istiyorlar. vardır makyaj sırları. Tabii olmaz mı? Olmalıdır da fakat kişiye özeldir. Hani bir başkasında gördüğünüz gölgeleme size uygun değildir değil mi? Onu Tabii sormak istiyorum. her şey. Yani bazen görüyoruz çok güzel kapak hanımları, kadınları var böyle işte burada elmacık kemikleri çıkarılmış. Fakat ama sizin mesela o kadar elmacık kemiğiniz Tabii. çıkıktır ki onu çıkarmamanız tam tersi. Geri plana Geri plana atmanız almanız gerekmektedir. gerekir. Yani bir başkasının makyaj tekniği sizin değildir. Herkesin kendine ait makyaj teknikleri vardır. O yüzden lütfen aynaya uzun uzun bakın ve yüzünüzde neyi öne çıkarmak, neyi geride durmasını istiyorsanız ona göre öğrenin. Aynen. Artı tabii cilt yapısı, göz rengi, saç rengi, gideceği yer, giyeceği kıyafet hepsi bir bütündür. Ve saç makyajı tamamlayan büyük bir unsurdur. Evet. Makyaj çok güzel olabilir ama saçınızı yaptırıp kıyafetinizi takınızı takmadan makyajda Bütün olmaz. bütün olmuyor. Peki biz Büşra üzerinden gidersek biraz önce Aynen. sevgili seyircilerimize söylediğim gibi biz Büşra'da neyi öne çıkaracağız, neyi birazcık geriye alacağız? Şimdi Büşra'da bir kere önce şunu söyleyeyim, kontür denilen şey ön planda olmasını istediğimiz yerleri açık,
Geri planda olmasını istediğimiz yerleri koyu tonla renklendirmektir. Büşra'nın oval dedik ve alnı dar. Dar olan yere ne yapacağım? Koyu vermeyeceğim, açık bırakacağım. Elmacık kemikleri nasıl çıkaracağım? Hemen onu da uygulamalı göstereceğim. Şimdi biz koyu bırakacağımız yer daha kamufle edeceğimiz Evet, yer. aynen Buradan öyle. Anladığım o mudur? Doğru Tabii mudur? tabii doğrudur. Mesela benim elmacık kemiklerim çok çıkıktır. Çok çıkıktır. Ben mümkün olduğunca asla buralarıma kontür yapmam. 2 katı çıkık olur. Çıkar. Benimkinde geri plana Kontür iterim ben. dediğiniz koyu değil mi? Şimdi kontürde açık ton ve koyu ton ton. var. Uygulamada aslında çok daha kolay görebiliriz. gösterirseniz, evet, Tabii onu gösterelim. hemencecik göstereceğim. Çok ince çalıştım. Çünkü hiçbir Baz kapatmam sürdünüz gereken mü şu an? Bu baz değil mi? makyaj bazımız şuydu. Ha, İlk bazımız renksiz var yani, sürdü. evet. Tabii makyaj bazı ve nemlendirici Nemlendirici bir bile. olduğu için ilk onu sürdüm. Ama tabii buraya gelmeden bir zaman kaybı olmasın diye önce sildik, yukarıda cildimizi temizledik. Temiz Toniğimizi uyguladık. tabii. Çünkü bir 10-15 dakika sonra uygularsak çok daha güzel olacaktır. Göz altımıza mümkün olduğunca rahat olması için böyle küçücük bir süngerle Tamponla. girmek istiyorum. Yukarı Göz bakabilir altımızı miyiz? kaldıralım Evet. Büşra'cığım. Güzel tarafı dediğim gibi her yere rahatlıkla uyguluyoruz. Her bölgeye. Şöyle. İşin daha da güzeli bu ürünleri gün içinde istediğiniz kadar üst üste kapatabilir Öyle mi? miyiz? Tabii ki uygulayabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde kalınlık yapmıyor. Şimdi mineral dendiğinde insanlar zannediyor doğal. Evet, doğa uçup gidecek. Gidecek. Tam tersine çok yoğundur. Kıvamları bakın Evet, küçücük şimdi onu aldım. şaşırdım. Hatta bitirelim. Elinize Bayağı lütfen bir kıvamlı. deneyin. Çok kıvamlıdır. Elle dağılmaz zaten. Sıvanır. Çok bakın güzel, sıvanıyor. evet. Onu ancak fırçayla geçiş yaparsanız Biz dağıtabilirsiniz. deyince, doğal deyince kapamazmış gibi geliyor ama kapıyor, bayağı kapıyor yani. Biz bunlarla şov makyajları, gelin makyajları hepsini istediğimiz her makyajı yapabiliriz. Yapıyorsunuz. Her makyajı. Çok ince çalıştım. Bakın istediğim kadar arttırabilirim. Şurada biraz daha kapatmayı amaçladım. oldu. Bu 15 dakika sonra tamamen Oturacak. cildiyle oturuyor. Hoş genellikle bütün hani ürünlerde o özellik vardır zaten. Önce koyu tonları göstereyim. Tabii. Şimdi kontürü 2 türlü yapabiliriz. Gene likitlerle yapabiliriz. Tamam. Ama günlük hayatımızda likitle yapmak, yani ben şunu diyorum, pazara giderken herkes kontür yapıyor. Yapalım ama bunları bronzerlarla çok kolay yapabiliriz. İsterseniz onu gösterelim lütfen. çünkü günlük hayatta onu kullanacaklar. Tamam. Ben şöyle, Şimdi- önce açık olacak kısımları göstereceğim. Bakın minik minik Bu arada modayı koyacağım. sorayım. Eskiden gözaltı beyaz moda vardı, hatırlıyor musun? Evet, bilmez miyim, böyle çok bembeyaz. Güzel, bembeyaz. Bu arada son 10 dakikamız hızlı güzel Evet, yapalım. Bu şöyle. sene yok herhalde değil mi onlar? Hayır, gözaltı hiçbir zaman aslında bu tonun dışında olmamalıdır. Şimdi ne yaptık? Kontürleri yapıyoruz. Evet, Yani aynen öyle. açmak istediğimiz, genişletmek istediğimiz, doğru mu anladım? Doğru, aynen öyle. Hemen şöyle yapıyoruz. Yukarı bakabilir misiniz? Gözaltımızı aydınlatıyoruz. Böyle tampon şeklinde yapıyorsunuz değil Tampon mi? şeklinde, neden? Alttaki ürünün birbirine geçiş yapmasını istemiyorum. Sürtersem Evet. altta ikisi birbirine Tampon geçer. yapıyorsunuz Tampon, ki şu an. evet. Nemli hatta benim süngerim şu anda. Hızlı hızlı yapıyorum. Şöyle. Hızlı hızlı. Evet, çok güzel. Evet. Tabii bunu zaman Tamponladınız, kısıtlı olduğu tamam. için çok alayım. vakit alsın istemiyorum. Hemen kontürümüzü Şimdi kontürlerimizi yapalım. yaptık. Yani açmak, geniş göstermek istediğimiz yerlere beyaz geçtik. Şimdi Evet. biraz daha koyu bir tonla geriye çekmek istediklerimizi yapıyoruz. Evet, aynen. Doğru mu? Bakın Evet. şöyle. Şimdi yapıyoruz. Şöyle dönelim lütfen. Kulağımızdan başlıyoruz. Kontür bölgemiz burasıdır. Ve bu ürünle far da yapacağım. İstersem ruj olarak da kullanacağım. Tabii sadece çok güzel dağıtmam lazım. Tamam. Bir kapatalım gözümüzü. canım. Bakın pratik, işe gidecek çünkü. Evet. Aynı fırçaya allığı da yaptım. Highlighter'ı da yapacağım. Kaş altını da Aslında bir üründe aydınlatacağım. birçok şey yapacaksınız. Aynen öyle. O yüzden böyle Çünkü ürünleri tercih etmek. zaman çok değerli bizim için. Makyaj çantası da çok da olmuyor. Olmuyor. Evet, aynen. Aynen.
Bazen Şöyle ufak bir çanta göndereyim alıyoruz, ben, dönüle. alayım. Evet. Sadece çok iyi geçişi yapmazsak sert bir çizgi kalır. Bu da istemediğimiz bir neticedir. Kızımız o kadar güzel ki zaten hiç ağır bir makyaja ihtiyacı yok. Bakın eğer alnı geniş Hemen ne güzel olsaydı, oldu. alnı geniş olsaydı buraya da geçecektim ama geçmek istemiyorum. Alnı aydınlık bırakmak Tabii istiyorsunuz. aydınlık bırakmak istiyorum. Hemen bir fırça alıp kaşımıza da kaş altımızı da aydınlatalım. Bir kapatabilir miyiz? Evet. Şimdi de kaş Şöyle, altımızı aydınlatıyoruz. Evet, aynen. Aslında ne kadar sadece bir baz bile ne kadar güzel duruyor değil mi Tabii, sevgili tabii. seyirciler? Yani ne kadar değil mi? Çok hoş duruyor. Kız da güzel tabii canım. Yani. O başta tabii ki. Hemen highlighter yapalım. Tamam. Tabii- Bunlar nedir? Highlighter nedir tam olarak? Parlak, aydınlatıcı. Tabii bu senin yani biz mesela aydınlatıyoruz trendi şu aynı an. zamanda. İster elimizde parmak ucuyla dokunuş yapabiliriz. İster fırçayla da yapabiliriz. Islak makyaj biraz da. Değil mi? Islak ıslak görünüyor. Makyaj. Rujumuzu sürmeden lütfen hanımlar. Ne yapıyoruz? Şuraya bir geçiş dudağınızın üstüne yapınız. Highlighter. Bir burnumuza minicik geçiyorum. Bakın. Ve elimle de tamponluyorum. Çok güzel Tamam. oldu. Şu halde bile çok güzel bir rimel sürçük. Hemen Evet, şimdi ne aynen onu yapacağız? yapacağım. Bir rimeli sürüp görmek istiyorum. Evet. Göz yapısı. Kirpik boyu ne kadar? Evet, onu ölçmek istiyorum. Artık makyajlarda çok ek kirpik kullanılıyor. Evet. Ben de kullanıyorum. Çok da memnunum. Çünkü özel günlerinizde özellikle hani Pratik oluyor bir de. Bir atasözümüz vardır izninizle söyle. Kaş göz gerisi söz derler. O yüzden o kaş gözün doğru. altını çizmek gerekiyor hayatta. Kaş göz gerisi de söz olarak hayata devam edelim diye. Evet. Kaşımız, lütfen kaşımızı boyamayı unutmayalım. En önemlisi gözü ortaya çıkaran aslında kaşlarımızdır. Peki onun da bir ölçüsü var mıdır kaşın bitiş Tabii noktası? ki. Hemen şöyle önce bir tarıyorum. Tamam. Tutabilir misiniz? Şimdi kaşın bitiş noktası aslında bakın burada ölçü budur. Evet. Burada da doğru. Kuyruk kısmında da göz, burun ve ideal. Bunu geçerse uzundur. Bakın zaten doğru kaş alımı yapılmış. Hemen bir kaş kitinden toz alıyorum. Kalemle de yapabiliriz. Ama kalem daha sert ifade olur. Her zaman kaşı boyamaya başladığımda ortadan başlarım. Çünkü ürün orada elimde yoğundur. Yavaş yavaş geçiş yapıyorum. Kaşı ortadan boyamaya Evet. başlıyoruz. Unutmuyoruz. Ortadan başlıyoruz çünkü ilk aldığımızda tozu ürün yoğun. Aynen, bakın şöyle doldurmamız yeterli. Maşallah. Hemen belli eder ve gözü ortaya çıkarır. Bir tık tık daha yapalım. Daha aslında bizim ekran başında seyreden hanımların daha beklediği boyamalara geçmedik. Düşün ona rağmen nasıl güzel. Ne dudak Evet, boyadık, ne aynen. göz boyadık. Hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Hemen pratiktir. Hele çalışan hanımlar için bir yukarı bakabilir miyiz? Çünkü saatlerce makyaj yapacak vakitleri yoktur. Evet. Kızımıza ne yaptık? Kontürlerimizi yaptık ama ben o kontürleri birazcık dağıtmak Dağıtacaksınız. istiyorum. Çünkü dağıtmazsak çizgi halinde çok bariz Çoğalır. olur. Şimdi de herhalde gözüne ne yapacağız? Bir şey yapacak mıyız? Birazcık ışıltı Işıltı koyalım, Çünkü tamam. o kadar güzel genç ki gece makyajında bile çok ağır makyajlara ihtiyacı yok. yok. Kirpikleri de güzel, sık ve uzun. Bir allığımızdan aynı zamanda bunu da karıştırıp kullandığınızda Tamam, allıktır. allıktır. Hey, ne kadar Tamam, ekonomiyim. Çok güzelmiş gerçekten. Şuradan bakalım. Zaten işin aslı doğru ürünle başlıyor. Tabii en önemlisi o zaten. Allık neye göre seçilir? Modaya göre mi seçilir? Kişinin ten rengine göre mi seçilir? Ya aslında şöyle söyleyeyim, modada kişinin ten rengi de değil, hepsi. Şimdi moda uyuyorsa yaparsınız. Nasıl Bir de ten söyleyeyim? rengi değil mi kişinin? Ten rengi gene, göz rengi, saç rengi, ne giyeceği. Yani allık Büşra ona Hanım göre de mesela değişir. allık ne renk? Şeftali mi? Pembeler çok Pembeler güzel, çok. şeftaliler çok güzel Hı hı. gider. Yazın bronzlaşırsa bronzlar güzel, Güzel gider. gider. Ben hafif bir
şeftali vermek istiyorum. Ay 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 ne güzel. Çok hafif olacak. Ama akşam bir yere gideceksek onu mutlaka bir tık arttırmalıyız. Cildi bambaşka Tabii, gösteriyor bakın, değil mi makyaj? Çok, çok. Bir de ben allık da çok seviyorum. Bir arkadaşımızın dediği gibi Haydi gibi buralarda böyle allıkları. Evet. Evet. Hatta allıktan da mutlaka bir tık Göze sürmek gerekiyor değil mi? Çok şık duruyor. Şimdi ne yapacağız? Küçücük Ay, o bir küçük ışıltı ışıltı. yapacağım. Bakın far bile yapmadım. Bir Kapa kapatabilir miyiz? Bir de lens yok değil mi? İlk Yok, başta yok. onu, evet, o çok önemli. Bakın çok basit. Lensle makyaj yapmamak gerekiyor değil mi? Ya aslında makyaja başlamadan önce takıp makyaj temizlemeden çıkarmak lazım ama ben son aşamaya bırakıyorum. O minicik güzel ışıltılar bir kaçarsa gecesi mahvoluyor insanların. En sona yakın takılmasını tavsiye ediyorum. Lens Ama kullananlar teknikte için. önce takılmalı diye anlatırız. Da uygulamada bazı şeyler değişiyor biliyorsunuz Açeli Hanımcığım. Evet evet. Bakın. Bir bazen de tecrübeyle sabit oluyor hayatta. Aynen. Deneye deneye buluyoruz. Bakın hiçbir şey yapmadım. Gel bakayım. Bakar mısınız? Zaten güzeldi maşallah. Aynen Güzeldi, göz öyle. öne çıkardık. Hemen bir göze, Bak bakalım bir kere. hemen şöyle dibine geçelim. Kirpik dibi yapalım. Yalnız çok güzelmiş. Ben de bakar mısın malzemelere bak çok güzelmiş. Ay teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Sizin de arkadaşlarımızın eline sağlık. Melekciğim Mükemmel. yapıyor, evet. Sevgilim. Sohbet ettik hazırlanırken. Sevgili ben de sizle birlikte konuştunuz mu? Melek yapıyor makyajımızı Evet, burada. ellerine sağlık. Sağ olsun Sohbet canım ettik. benim. Her gün sabırla. Estağfurullah. Sabırla yapıyor sağ olsun. Çok da güzel yapıyor. Birçok makyözle çalıştık. Sizin adınıza hepsine teşekkür edelim buradan. Sağ olun, İyi ki sizin varsınız. Bizi güzelliğiniz. güzelleştiriyorsunuz. İyi ki hayatımızdasınız. Sevgili Çiğdem Vural. O da çok sevdiğim bir makyözdür. Kendisine selamlar olsun. Bütün çalıştığımız makyözlere Çok selamlar teşekkür olsun. ederiz. Sadece kirpik dibi doldurdum. Açabilir miyiz bir bakayım? Çünkü bunu dağıtacağım. Çok Hani güzel yaptınız. smoky eyes gibi olsun istiyorum. Evet. Çok yoğun olmasın. O da çok önemli değil mi? Çok Tabii. güzel söylediniz. Bazen makyaj bizi çok güzel yapacakken çirkin Çok de çirkin yapabilir. de yapabiliyor. Ne güzel Aynen. söylediniz. Aynen. Hemen şöyle bir Hemen tık daha az kaldı. geçiyorum. Son 1,5 dakikamız Evet. kaldı ama rujumuz kaldı zaten. Tabii, Pek bir tabii. şeyimiz yok değil mi? Ay, evet. Siz alışıksınızdır hızlı makyajlara. Tabii özenerek gelin makyajlarında Aa, özene tabii. özene yapıyoruz. Çok güzel Hemen bir bir meslek. Bana rujumuzu- sorarlar. Oyuncu olmasaydın ne olurdun Açeli diye. Ya psikolog ya makyöz derdim. Değil mi? Oha çok İki güzel. tane alanım daha vardı benim. Oyuncu olmayı şöyle. tercih ettim efendim. Maşallah. Çok da güzel oldu. Evet. Tabii kirpik takacağız vaktimiz yeterse. Yetmezse de gündüz sadece maskara ile kullanıp gece bir yerlere gideceğimiz zaman kirpik çok şık duruyor gerçekten. Evet, yani çok doğru. olmazsa olmazım benim de. İsterseniz kirpik ekleyin bir de. Biz de o arada TBT'lerimize bakalım. Olur mu? Harika olur, Hemen tabii ki. TBT'lerimize geçiyorum ben. Ay kimler ay kim bu çok güzelmiş ha. O ben hatırladım. Şeyi görünce sonbahar olur da güzel olmaz mı diyorum. Gönderen herkese çok teşekkür ediyorum. Harika fotoğraflardı. Bizle anlarınızı paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum. Ben Şimdi de özellikle bir tanesini boş bıraktım. Aradaki farkı görelim o zaman diye. ben hemen mutfağa geçiyorum. Çünkü son 1,5 dakikamız Evet. geçti. Siz hemen yapın. Oraya gelirsiniz. Buyurun siz Peki, de. teşekkür ederim. Evet bugün yemekleri de yaptık. Bir konuşalım görelim. Efendim valla çok güzel şeyler yaptınız şimdi görüyorum. Nasıl makyajımız bitti mi? Hemen onu da gösterelim. Makyajımız bitti. Sadece kirpik kuruması Hadi lazım. gel gösterelim. Eyeliner'ı. Kirpik kurusun. Gel bir Evet. hemen makyajımızı da gösterelim. Gel canım. Eyeliner'ımızı Ay, bilayla çok süreceğiz güzel çünkü. oldu. Buradan artık Büşra bilmiyorum. Arkadaşlarını ara. Hemen git. Çok güzel oldu. Daha ama kuruyacak değil mi? Kirpiklerimiz Evet, kuruyacak ve kirpik dibimizi Ama siyahla zaten orası dolduracağız. değil. Bakar mısın şu yüzün ovalliği, gölgeleri. Hayır makyajda da gölgeleri o kadar güzel oldu ki elleriniz teşekkür kollarınız ederim. dert Çok görmesin. sağ olun. Hele kirpiklerden olunca
Sen de yemeklere bakıyorsun. Aklın yemekler. Ellerinize sağlık. Nefis Teşekkür kokuyor. ederim. Sizin de ellerinize çok güzel sağlık. oldu. Şimdi Sizin de hepsinin tadına ellerinize bakacağız. sağlık. Siz de bugün gördünüz tarifleri. Kereviz varsa şöyle hemen biraz haşlayıp limonlu suyla içini dolduralım. Pırasa köftemizi yapalım. Revanemizi. Sonra da akşama kadar keyfimize bakalım. Çok teşekkür ediyorum yayınıma teşekkür katıldığınız ederim. için. Sizleri davet Çok ettiğiniz teşekkür için. ediyorum. Biz teşekkür Size de çok ederiz. teşekkür Çok ediyorum. teşekkür ederim. Sağ olun. Büşra'cığım hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan makyajını diyorum. Teşekkür Efendim bir perşembeyi daha bitirdik. Yarın cuma hafta sonuna yaklaşıyoruz. Ama sizlerin sevgisi bizim programımızı sıcacık yapıyor. İyi ki varsınız. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.